Nos ta pará akinan awe ku un kurason yen di emoshon, yen di gratitut, pasobra ora nos mira e historia di e pida suelonan aki, bo ta mira ku no ta mas ku un siglo pasá ku nos ta papia di un isla seco, caminda cu nos no tabatin tanto rikesa mineral den nos suelonan. Pero ta manera nos Creador tabata cuida e pida baranca chikito aki y memey di e kadushinan, e matanan di kwihi, dividivi i watapana, el a kuminsá sembra un sosiedat. Un sosiedat kulto i humilde ku a tuma e poko rekursonan ku e suelonan aki por a ofresé. E rekursonan mas leu Den lamanan ku tabata rondoná e suelonan di e pida baranka aki, nan a buska pa nan por sobrebibí ariba un isla asina seku. Pero nos Kreador ta grandi, grandi den su noblesa, grandi den su bondat, pasobra den e kurason di e komunidat chikito i humilde ei, El a pone un sintido grandi di orguyo, un sintido grandi di determinacion di kico nan kier pa nan sociedad, kico nan kier pa e pedazuelonan aki. Den raportnan cu mi a lesa ultimo dianan di misionnan cu tabata sali for di barconan di Corsou cada seis luna pa bin tuma inventario di kico e isla por ta menos significante den e periodo di colonisacion tabata tin na cantidad di hende, na matanan, rikesa mineral y cabritonan cu nos tabata tin ariba nos suelonan aki. E raport di e Holandes mayor ta bisa, El a constata un isla seco, een droge eiland, waar weinig groeit. Een eiland met heel weinig rijkdommen. Maar iets heel bijzonder. De kleine bevolking die daar woonde en woont, heeft een betrokkenheid met het land alsof er geen beter land is in de wereld. Esei tabata Aruba doshen aña pasá, shen aña pasá i esei ta e Aruba awe. E Aruba di e Arubianonan ku ta stima e baranka aki. E Aruba di e Arubianonan ku ta kere den un vishon, ku ta kere den nan pais, ku ta kere den nan pueblo i ta kere den un mañan guiá pa nos Kreador. Esei ta e Aruba ku ta pone nos kurason palpitá. Esei ta e Aruba pa kual nos grandinan a sakrifiká, a duna nan bida. Esei ta e Aruba ku a inspirá Rufo Wever, Lio Booi, Padu Lampe pa krea un kansion ku kada bes ku nos tend'é nos kurpa ta sinti e amor, e gratitut, e kordialidat ku nan ta inspirá kada arubiano, kada siudadano ka eskohé e baranka aki komo e isla ku nos ta stima pasobra no tin nada pa kibr'é. Amigonan, rumannan, pa bo koi un isla ku e sekura aki, transform'é di un par di shen hende den un pais awe di 105.000 inhabitante, ku tur mucha por bai skol, ku kada enfermo den e pais aki tin un karchi AZV den nan man, no ta importá nan rikesa, nos tur ta bai den e mesun dòkter, nos tur ta bai den e mesun spesialista, nos tur ta bai den e mesun hospital. Pa bo transform'é den un pais kaminda kada hóben ora e terminá su mavo, su havo, su vwo, su EPI, por bai studia den eksterior pasobra nos ta dun'é un fiansa pa estudio. Pa bo por transformá un isla di sekura aki kaminda tur aña. ta yega un miyon di turista na nos aeropuerto y casi un miyon turista na nos wafnan. Pa bo por transform'é den un isla caminda cu e rikesa ta mihor reparti cu cualkier parti di Reino Holandes, anto Arubianonan nos mester ta orguyoso di nos lidernan, di nos antepasadonan y tur cu ta stima Aruba, cu ta crea e nacion aki pa cual nos tur ta canta awe, Biba Aruba! Laga nos sigui marcha padilanti den Reino Holandes cu e amistad cu cada partner den Reino aki, cu e amor pa e suelonan aki, cu e amor pa tur cu ta escoge e pais aki como nan suelonan pa construi un futuro nobo. Laga awenochi nos wak ariba cu gratitud na nos Señor cu El a sembra den curason di cada Arubiano, di tur cu ta biba aki, un stimacion special cu ta haci cu e cordialidad cu nos tin, nos por a transform'é den un industria na cual 80% di nos comunidad tin siguransa di nan porvenir. Laga nos ta agradecido na lidernan cu a pensa cu e secura cu tin riba e suelonan aki no ta un limitacion pa locual nos por logra cu baranca aki si nos determinacion, si nos curason y honestidad y boluntad ta den e bon caminda. Awe, mirando nos hobennan para aki, nos sa, ora nos tende cu nan ta canta y con nan ta canta, cu e siguransa, cu e amor cu nos tin p'e suelonan aki, cu e gratitud cu nos tin pa locual Creador a pone den nos curason, pa e amigonan cu a bin bishita y ta biba riba nos isla, cu hunto nos tin e ingredientenan pa sigui construi e isla cu no tin nada pa kibr'é. Masha danki y cu Dios por sigui guia nos y conserva nos amor pa libertad. Masha danki.